khukte bukhuk song kok Tripura tini dumbur tui kotor ni phashi ta khukte bukhuk song joto Tripura hastini lokorok na shaimana Tripura sharok ha kama jakmani tong thai kama jakmani kabang ma kheto kama jakbai mani dumbur bam thema bai dumbur tui kotor khaijak ma bai 1976 bishirogo Tripura sharok ingya phano 40,000 hai huk khaijanai kheto khaijanai chini bro bosoni takhokte bukhuk song Tripura dofani takhokte bukhuk song Jamatia dofani takhokte bukhuk song nok huk yakare share ma thangbai mani phia dumburo 15 megawatt chungpherang achairoi hastini joto lokorokno talikha kaham khainani wan sukmung bai thejakmani dumborni otui kotorno phia tabuk tamo mankha Tripura sharok a dumbor ban thejagai manai de to 15 megawatt chungphirang joto hachiko tongnai Tripura sakami rogo judo chungbai khna Tripura sharokni nogo chungpherang phia dumbur thejak thano sudano tabok chungpherangni jati manbaiya khu kabangma nukhongni lokorokno tabok phano tongmung salaijagya khu kabangma Tripura sharokni tabok phano kabangma Tripura sharokno bigra khangrani jungjalni yogui mania khu agerogo bahino rang kabangma sabaye dumburo berai khiris namjagai tongonai lokorok thangphainani tongnani chanani tai joto sep sabrok bahai manthok amjogoi nailenai kok Tripura bai tirtho muk ongai mondir gat ongai chung kaisa speed boat bai sekangai thangka dumbur tui kecharni narikra bagano tuini lamao malai langkha kabangma berainai rokno kabangma tourist rokno aromoi chanai Tripura sharokno tabobo bigra khangra angai huk khai machanai Tripura sharokno yang uyang joto huk khai chalaimani Tripura sharok aboni marimang dumbur tui kotor ma rukong siderei kok Tripura naitugi manleya kaisa nukhongno phano khoroksa ha kama jaknai nok nukhong kama jaknai Tripura sharokno phano biang thangbai kha sring sorok tirukungo borokni mari kerikha kaisa pan rikjak takhukte bukhuk song norok nowi mankhna tui kotor ma chung corona virus ni hakchal Agartala oglini garini khorang garini hukul rokni hakchala phaisok phaijak Tripura sharokni laibuma krangjak Tripura sharokni kaisa laibumani kaisa patemungni nuk songte nai songni mari rikjak obo ongkha dumbur dumburo sengtini phaisok paijak o dumburni laibuma rokno sengwai kabangma romoino dumburo chini Tripura sarok ha kamamani
nok kamamani kheto kamamani oro yakari thangai Assam, Mizoram, Burma, Bangladesh rogo kesari pisari thang baine takho bukhok songno wai kabang mana moito khai song o dumbor na tui kokma sau takhok te bukhok song tui kotor ma o dumbor hajar kani kheto kama bai kha nok thai hok thai kamai thang baine tipra sarok tabok kabang mat jaga ono thangai jungjal kasajak kebo khaba Mizoram thangai brobo soni takhok te bukhok song rikhlaijaka kebo hungge keba langmaro ari baikha obahigeno hasamo bahino thangai sogoi baikha baksa Burma o thangai sogoi baikha baksa Bangla o sogoi baikha chini brobo song Jamatia bo song Tripura bo song tongnai oroni o dumboro tongnai Tripura sarok tui riogoi aramna mochuk lailia tuyo tongoi borok tui baikhe solai lai orno langma mathangani borok soya angai haphang 1969 besini chimi orom dombor thenani dombor thewoi phirang snamnani tangbatang afroni Montri Bokhrok Indira Gandhi ni jarawo o dombor tangeri jakman dombor no theri jakmani abo bai nok lokhong kamamani abo nilai bo mar nor kamamon saiman जों सकबायजाक दिनै जों गोबां मा थांनाय रबो जों दोम्बरनो तै रेके अपारेशन खायगा ताखोते बखक सं कक खंके ओ दोम्बरा सकति कतरमो आसक जागा कमा जाग्रो कमा ओ दोम्बर तिबै जों तामो मानै दं बुसुक मेगावाट दोम्बर ताबो फेरांरि दं ओ दोम्बर तिबै आसक कबामन नक नखं कमाय थांनाय रक तिप्रा सारक अरन आ फालै oro tini ati sawai borok busuk hamkhrai mangkha hamari mankha abarok ni laibo matamo tabo phana srai kebo saimia kebo aboni details rimia aboni bagin takhok tai bukok song wai kabang mon cocktail para phai naituk ne chaitio bisingo hoija kokmarona chung jingjalok no tetebo koklam sana ne ne ma phai takhok tai bukok song Sini brobo soni takhok te bukhok song dombor ni jot tani se nok kamajak nai huk kamajak nai kheto kamajak nai jamate hadan takhok te bukhok song Tripura dafan takhok te bukhok song boro thangbai kha taw bahai tong abarok no naituk nani bagai no kok Tripura haine hai sini o naituk mung takhok te bukhok song tabuk norok nukhana tui kitingai kami ngai thangka tui kitingai tabo phirang phaikya nogo rung ungkha rung nogro rjakha nei khano tabok or narikra konje ba narikra hathayo tabok tourist place nam jakha pheba o ha ni malik ro o ha ni nok phangrok tamo mankha age o ha ni phoisa jagai thangnai rok Takhukte bukhuk song haphang rang shbai berai khrini bagai nok tangai rijak phano speed boat bai rijak phano motor bike rok bai rijak phano aro dumborni narikra bakano tabok phano naithok nuk thok khlai mania ko berai khri bedek lukorok thangai tong thok kha phurjak thok berai thok Nani bagai tabok phano mongsa sep na harjaya ko tui simini nai kifil na bagai lukorok kha soton glak lukorok berai nai glak tongmono haste berai khri bedek abono naithotho khumbubar bagan tongthai chathai chung pherang rokno khobui aram muruknai ar bar jaman nai berai khri rokno naikolnani borokni saktharmani borokni chupamani borokni koklam samarok kaham ingya ke phainai salo bahai ke berai narok phainai haphangni berai khri bedek teibo samung khaina nango matong jago thangnai nainai nuknai lukurok
hambai kok ti porno tini oro joramang kok sana bagai lokoron mu khlongka actually chung je uskang ni jimi ongkha laijak domboro buthang laikya aro naijanai jaga o coconut garden hnei thanglai mani pore joton thanglai pal pal excited ong thang but aro thangman pore je borok ni je tour khainai rok ni kuno kaise facility list by krai tai aro tongjanai jaga bru tong hni sau chung thangi nukha kuno aro light ni system krai kuno aro je borok guideline bu krai joton jani jar jara aro local tongnai robo borok wasuk power man phano jani jar tongman bagai chung nijino aro 10 rok khatang lai yakoi tonglaikya जों निजिनो संगि चालायख्या आरो अनेक बु प्रॉब्लम दङ टुरिज्म नि जे डिपार्टमेंट होइते जे सामुं खलाइते आरो खलाइजे गया कारण आमो तामनि बागै पेंडिंग दं जों आबो साइमे आमो साइटों मा नायनाय बिकॉज कायसा टुर नि जागा रावनो ह कायसा बरक पब्लिक थाङै एक्साइटेड अंगि थांमा जागा राव ब्रकनि कायसा नुगुइ ब्रक जे खातुं माजा जागा अमान हायबु आरो अंगिया ताम बागै हिमाले आरो नि बरक रक वासो go guideline khlai sana burungya je kata borok thangyar tamong khaya tam khake tongthok amo hairobu aro kon facility bu man thogia amo je local tongnai roksi je loge thangnai rok bro kisa mise sijak rok sau asuk bai bu joto kok sipaya ge abono koinai am hai tour department rok ni hoite rogo borono juri sep sab rok kam ke nai cha tu jagai khlaike ka ba sawon hanai ni kok dumbur to sing amo artificial lake tai am sakang sana ni nga kang non dunia sing sam nugui tong joton sa income khetria te ri na nga kai tourism department or tourism ni te si income onek ki songi tong tab nang chini or tirpani most of the like nang nugui tong sang tab youth rock unemployed joton sa kabang sini india ni bisingo bangi tongo aran bising tourism jodi open up khanga gai tai busini you dog income khetre tai tai khaimanai ka sang tabo nugui tong tabang sasinai dumbur ni tai dumbur first thangman somoy sang aro ongkha ka mondir gat hnai ka mondir gat ongkhana pore tama first falls nukha aro kaham ka parking jaga krei parking spot kaham krei because tourist thangna ka parking spot nango and recently last year rok ngkhana kaisa aro khorok ni cherai thimani am hai rok nugo am because kaham parking jaga krei safety parking krei ka ajaga jespan problem ka tuya klai thong ka am cherong ba onek risk ngo tai gari rong ba risk ngo first and foremost nga parking space the second anu ka sang aro room ka sapru kun systematic ajaga kun price fix krei baksa sau 3000 baksa sau 2000 baksa sau tai bu kabang kun ka ham ka systematic krei am je khwasa man je khwasa lai ka ara kaisa systematic tongna no aro bhana ani moten ka amai ngo because tourist rok bahika phaiba tourism mane nang rungka saka mane no rang mane no ajaga tourist development ya aran thangte tai aran loge dogan rok bumano ka ajaga jodi damui thanga ka borok thangyangi thango जों साइमन जे थपसा का कैसे समुद्र उङो दै थपसा बायसे आमगन चिकन इनकाम तैसि जों उङो का लामा हामिया आम जे सानस बका लामाबो हामिया आ लामा सरो तीर्थर नि समय सिमसे लामा किसा नामजागो गा जों हाय लाइक अ सीजन लाइक ऑफ सीजन थांगा गाय लामा सि हामिया एकदम माने नों थांगा नरक थांगा साइमानाय बाट तिरबान बिसिङो जतन सब कटर लेक आ जागाव से जों आम हायका नगो ngai nang ajaga systematic korei tei jeng narke bagana thangai jeng ara nukha government rok thingno guest house tangjak tongo thuna bagi si tangjago katab to complete but aro kun systematic korei main ngai public toilet nang hotel na khanga simi sa toilet mano but ara thangai guri phaina bagai amrok ni bagi public toilet rok korei kaisa jeng taw swachh bharat amon follow khai dong taw chini prime minister Narendra Modi but o jaga am like basic necessity जे पब्लिक रंगनि बागै आम रंगनि बागै कोन फैसिलिटीज करिंगा आम रंगनो तैसा नाइकलनान बागै आं गवर्नमेंट रंगनो कोइनाय तै जतो आर नाइकलनाय रंगनो भाइना आम रंगनो नायना बागै आं आमन कोइनाय का आं दुमबुरनि बागै आसंग सानामसो का आर तैसा तंगना बागै तैसा फैसिलिटीज दगान होइते आर तैसा कसं खा तन्नानि लाइक बिकॉज टूरिज्म अट्रैक्शन खाना का आमनो कैसे ब्यूटी कोकोनट गार्डन जों ताब लेक न तो जों आरो हिस्ट्री बु आरो कुबुलजाक तंगो तै आरो चिन बरक बम हायंका आमो कुबुलजाक तंग आमो सिना नांगो तै आजागन जागा जों ताम बागै थां बारा ब्यूटी नि बागै आ ब्यूटी सि करै आ लेगो आर कुनो मेंटेनेंस आर क्लीनिनेस आम करै का आमर मेंटेन खायते का हमके खायका तैबो बरक थांनाय का आम वन ऑफ द लाइक नों ताबो बेस्ट लेक नि मानो चिनि नॉर्थ ईस्ट चिन आरो मणिपुर तंग लोकटाक लेक तै मेघालय तंग ताबो बरपानी हनाय उमयांग लेक
am hai omo one of it omon bagi se besek phainanga ka jeng tourist jodi asuk dunia ni phaigang ka besek income no ka income khetiaw chen local one kisu earn khai mano especially for the youth ka ar guide kare kuno kare ar mane ar kuno systematic ya ka amne kisa naikol khanga taisa sanai asana sanamo so tourist tabo world industry thangao tourist industry no jodi kaham khainen hinge ke hafangni subamung kabang khen nango hafangno lokorong suba sori ke jodino haseni gdp cdp ratio ro bangrena hinge ke tourist no jodi dakno rapid develop khai ke abaro ne aseno ham sai phenen ro koktir banai tomon bagai hambai